natagpuan, nabirukan or nasapulan, tumayo, tumakder, sarili, bagi, sagot, sungbat, lumaki, dumakkel, halaman, masitas, takip, kalub, araw, aldaw, hindi kailanman, saan uray inton kaano, huli, udi, sakahan or bukid, taltalon, mahirap, narigat, matigas, natangken, simula, rugi, malakas, napigsa, malayo, adayo, huli, naladaw, tumakbo, agtaray, lumakad, magna, malapit, asideg, isara, irikep or siraan, tunay, pudno, umaga, bigat, tanghali, aldaw, hapon, malam, gabi, rabii, madaling araw, parbangon, buhay, biyag, kaunti, basit, iilan, manmano, hilaga, amyanan, silangan, daya, timog, habagatan, kanluran, laod, kanan, kannawan, kaliwa, kannigid, kinuha, innala, kumain,
mangan, kaibigan, gayem, sinimulan, nirugyan, itigil, isardeng, isang beses, na minsan, pakinggan, dinggan, sigurado, natalged, panoorin, buyaan, kahoy, kayo, bukas, silulukat, mukhang, kasla, magkasama, agkuyog or agkadwa, susunod, sumaruno, puti, puraw, itim, nangisit, pula, nalabaga, berde, nalangto, dilaw, duyaw, mga bata, ubing, halimbawa, kaspangarigan, palagi, kanayon, maingat, naalwad or naannad, pabaya, nadawel, pagkahulog, pannakarigreg, natumba, natwang, nadapa, naipatleb, nasubsob, naidaramudom,